Ӏата ибн Ясар дуьйцу, Ӏабдуллах ибн Ӏамран дуьхьал кхийтира ша цкъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб волу. Ша хаьттира цуьнга: «Дийцахь шена, Товрат чохь муха вуьйцу и Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам?» Вайл хьалхарчу уммате доьссина долу Товрат чохь муха ду цуьнан куцош, муха хьехаво иза, муха адам, муха гӀиллакхаш, муха амалш йолуш хир ву боху иза. Я кхин дика аьлча, муха вуьйцу цуьнан куцош, муха дуьйцу цуьнан Ӏибадаташ, муха дуьйцу цуьнан Далла герга хиларш, дуккха а хӀума доху цуьнан куцош дийца бохучух. Цхьа хӀума билгал а ца доккхуш, цхьа хӀума къастийна, хӀокху хьокъехь муха вуьйцу иза аьлла, билгал а ца доккхуш, иштта юкъара хаттар дира цо: «Муха вуьйцу иза цу Товрат чохь, цуьнан куцош муха дуьйцу?» аьлла. Ӏабдуллах ибн Ӏамр Товрат доьшуш, Товрат девзаш хилла ву, цундела хоьттуш ду кхо табиӀичо Ӏабдуллах ибн Ӏамре, и пайхамар асхьаб ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа деш долу хаттар юкъара хаттар ду, вай билгал ма-дарра, цхьана хӀуманах лаьцна. Цуьнан Ӏибадаташ муха ду, я цуьнан гӀиллакхаш муха ду, я цуьнан амалш муха ю, я куцош муха ду. Цхьа къаьстина долу хӀума билгал а ца доккхуш, цуьнан юкъара куцош хӀун аьлла вуьйцуш ву иза цу Товрат чохь, муха вовзуьйтуш ву иза аьлла хаттар до. ТӀаккха хоьттуш дерг элчанах ду, Делера веана элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муьлхха адаман дуьххьара коьрте догӀур дерг а тӀаккха цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делаца йолу юкъаметтиг, цуьнан Ӏибадаташ, цуьнан ламазаш, цуьнан Къуръан дешар, цуьнан марханаш кхабар, цо йийр йолу Ӏамалш, иштта цу тайпа долу белхаш дийца деза-кх хӀинца, муьлхха лерго ладоьгӀун дерг хӀинца и ду-кх цу хаттаран хӀора а хьоьжур верг. Амма жоп гуттар а цхьа кхечу агӀор хуьлу. Жоп цхьа гуттар а кхечу агӀор хезна Ӏатаан. Ӏабдуллах ибн Ӏамр, дуй бу Делаца, валлахӀи, олий, Делаца чӀагӀо еш дуй бу. И Мухьаммад цу Товрат чохь вуьйцуш ма ву ببعض صفاته في القرآن, Къуръано дуьйцуш долу цхьадолу куцошца. Вуьшта аьлча, Къуръано цу Мухьаммадах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш долу куцош, цуьнан белхаш дуй, уьш цхьадерш Товрат чохь а хьахийна ма ду. Амма муьлхаш ду уьш, дӀадагардо Ӏабдуллах ибн Ӏамр. Муха хьехош ву и цу Товрат чохь? Муха вуьйцуш ву иза цу Товрат чохь? Муха вовзуьйтуш ву иза Товрат аьлча? Кхетий вай, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ван валале хьалха, хӀинца пайхамар дуьнен чу а валале хьалха, доссийна долчу Товрат чохь иштта пайхамар вогӀур ву шуна бохуш, вуьйцуш ву иза. И дуьнен чу а валале, доьссина долчу Товрат чохь, и дуьнен чу а валале, дуккха баьӀшерш хьалха веана волчу элчане даийтинчу Товрат чохь вуьйцуш ву иза. Иза вовзуьйтуш, муха хир ву иза? Иштта хӀокху кепара, хӀокху куцошца, хӀокху сифаташца хир ву шуна иза аьлла, и вовзуьйтуш. Ткъа хӀун куцош ду дуьйцур дерш тӀаккха цу Товрато? Уьш Къуръан чохь а дийцина ду-кх, боху Ӏабдуллах ибн Ӏамр. Ас Къуръан чохь дийцинчух цхьадерг цу Товрат чохь а дийцина-м ду цунах лаьцна. Цу Товрат чохь цунах хьехош дерг и муха ву вайн дийцар, и вовзийтар, Къуръан чохь хьехийначух цхьадерг ду-кх иза цу Товрат чохь дуьйцург. ليس بفظ ولا غليظ, вон дешнаш долуш, дог къоршаме волуш, къоршаме дешнаш долуш, я онда дог долуш хир вац иза. ولا صخاب في الأسواق, базаршкахь, нахана юкъахь мохь хьоькхуш, мохь бетташ хир вац иза. ولكن يعفو ويغفر, Делахь а, ولا يدفع السيئة بالسيئة, шен дина долчу вон дуьхьал вон дан гӀерташ хир вац иза иштта. ولكن يعفو ويغفر, делахь гечдеш, къинтӀера волуш хир ву иза. Олий дагардо Ӏабдулла ибн Ӏамр, иштта цу кепара вуьйцуш ву-кх иза цу Товрато олий. Ахь ойла ехьа, керла догӀур долу дин, и дин дохьуш вогӀур верг, керла шега элчанал дуссун верг, керла шега жайна дуссун верг ву кху хьалхара долчу жайно, кху хьалхара доьссина долчу Товрато вуьйцуш, билгалвеш вайна, и вовзуьйтуш, вайна аьлча, и вайл хьалхара хиллачарна, хӀинца и керла элча шайна тӀевеача, цуьнца ийман диллалаш аьлла царна вуьйцуш. ТӀаккха муха хир ву иза, и элча вуй хаьа, муьлххачуьнга а алало ша элча ву, амма тхуна и вовза, и муха цунна тӀаьхьахӀитта, цунах теша тхо, муха хир ду цуьнан куцаш бохуш долчу хаттарна жоп луш цу Товрат чохь и вийцар дац цуьнан ламазаш, я цуьнан марханаш, я цо деш долу иӀтикаф, я цо дохуш долу сагӀанаш, я цо буьйсанаш денъеш йолу, доьшуш долу Къуръан, цо дина долу гӀазоташ, мел дара уьш дуккха а дӀа цуьнан дахарехь цо йина йолу Ӏамалш. Делаца йолчу юкъаметтигах, Делаца долчух хоттаделла йолу юкъаметтигаш, уьш ерриге а, я церах цхьа а хӀума а хьеха а ца до кхузахь. Хьехош дерг дерриге а мелхо адамашца цуьнан хир йолу юкъаметтиг, адамашца и муха хир ву, адамашца муха юкъаметтиг лелош хир ву иза. Кхин хаза дешнашца аьлча, адамашца цуьнан долу гӀиллакхаш, цуьнан хир долу гӀиллакхаш, муха гӀиллакхаш долуш стаг хир ву иза, муха гӀиллакхаш хир ду цуьнгахь, и дуьйцу Товрато. ХӀара гӀиллакхаш долуш шуна и каравахь, и ву шуна и Мухьаммад, и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху гӀиллакхашца шуна и каравахь, и ву шуна и ша ваийтина волу тӀаьххьарлера мухӀар тухуш ваийтина волу элча аьлла вовзуьйтуш, цу вайл хьалхара долчу умматана вовзуьйтуш Товрат чохь цу кепара вуьйцу иза. Ойла йой, дуьйцуш долу, дагардина долу кхузахь гӀиллакхаш, дерриге а гӀиллакхаш адамашца хоттаделла долу гӀиллакхаш ду. Цхьаллиг цхьаъ царна юкъахь Делаца йолу юкъаметтиг, ма чӀогӀа ламазаш деха дора цо, ма чӀогӀа хаза дора цо, ма хаза дешара цо Къуръан, я ма дукха дешара, ма дукха кхабара цо марханаш, я ма чӀогӀа денйора цо буьйсанаш, ша цомгуш хилча а ца дуьтуш. И дерриге хьехош а дац. Хьехош дерг: ليس بفظ ولا غليظ, къоршаме дош долуш хир вац иза, къинхетаме доцуш дог долуш хир вац иза. Хир вац и цу кепара. ولا صخاب في الأسواق, нахана юкъахь базаршкахь мохь оьхуш а хир вац иза. ولا يدفع السيئة بالسيئة, шена вон мел динчун бекхам бан гӀерташ а хир вац иза. Шена кӀел ког мел тесначун дӀадекъа гӀерташ, шена коьрта хӀума мел тоьхначун чӀир эца гӀерташ, шена новкъарло мел йинчун бекхам бан гӀерташ хир вац и цу кепара. Муха хир ву тӀаккха? ولكن يعفو ويغفر, мелхо а гечдеш, къинтӀера волуш хир ву иза. ТӀехдолуьйтуш хӀума дац, дика ду, гечдина, къинтӀера ваьлла, могуьйтуш, тардолуьйтуш, ца гина санна тӀехдолуьйтуш хир ву иза. Ойла йой, и гӀиллакхаш дуьйцу Товрато Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вовзуьйтуш нахана и муха хир ву хоуьйтуш. Со элча ву аьлла цхьаъ ван веана дӀахӀоьттича, цуьнгахь и гӀиллакхаш ду дац наха толлур долуш, и гӀиллакхаш цуьнгахь ду дац нах хьовсур болуш, цуьнгахь йолу юьйцуш йолу билгалонаш хӀокху кепара юьйцу Товрато. Ахь ойла йой цуьнан. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваъ вара цундела, шега элчанал далале хьалха дуьйна. Ахь дика ойла елахь, элчанал далале хьалха дуьйна вара иза. И шен къоман юкъахь ша даьккхина долу 40 шарахь, элчанал далале хьалха дӀадахана долу шен 40 шарахь, нахана юкъахь цӀе яханера цуьнан, тешаме верг, бакълуьйш верг бохуш, уггар сийлахь йолу цӀе цуьнах дӀайоьллера. Элчанал деъча хийцавелла вацара иза, элчанал далале дуьйна долуш дара цуьнгахь и гӀиллакхаш. Массара а лоруш, массеран а ларам болуш, и ларам ца хуьлу, я массара хьо ларара а ца хуьлу, хьо нахана тӀехула хьоьжуш, хьо массарел хьо чӀогӀа а хеташ, хьо онда а хеташ, верриге а хьайна пхьаьрса кӀелхула марветтавала веза моьттуш хьо волуш, я мерриге хьайна охьатаьӀа веза моьттуш хьо волуш, я хьо я массарел чӀогӀа хьайна динарг дуьсуш воцуш, Хьо цу кепара массарна веза веш, цхьаннена а реза воцуш, цкъа а хьо реза волуш хӀума нисса а ца луш, цу кепара хуьлуш дац иза. Цу кепара хуьлуш дац адамийн дегнаш эцар а. Адамийн дегнаш эцар а, цундела хӀокху Товрат чохь дуьйцуш долу, цуьнгахь хир ду баьхна долу гӀиллакхаш а, и гӀиллакхаш АллахӀа Къуръан чохь дийца ма дуьйцу вай элчан хьокъехь, омра деш вай элчане, ма хилийталахь цу тайпа дерш хьайгахь аьлла. Ма хилийталахь цу тайпа дерш хьайгахь аьлла. «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك», олий. Хьо къоржаме дош долуш, къинхетаме доцуш, онда дог долуш хьо хилахь нахаца царний, «لانفضوا من حولك», хьайна уллера берш бовда а бевдда вуьсур ву хьо. Хьой цхьалха вуьсур ву хьо, хьайна уллера берш бовда а бевдда. Цундела хьуна нах тӀекӀабалар, я ахь нехан дегнаш эцар хуьлуш дац хьан чӀогӀаллиций, хьан ахчанций, хьан даржаций, хьан онда дегӀаций, хьан ницкъаций, хьан таронций хуьлуш дац. Хуьлуш ду моьттуш дуккха адам Ӏехало. Шен ахча хилча, шен цхьа кхин агӀор таро шен хилча, цхьа хьаькам ша хилча, шена тӀегулделла долу адам а, и ша эцна ду, и адам а шена иштта тӀегулделла ду, я и адамана ша дукха веза, цара ша лору моьтту, и ерриге кеп ю хӀиттош йолу. И хьан ахчан дуьхьа, я хьоьх кхерарна дуьхьа, я хьан меттиган дуьхьа, я хьоьгара цхьаьна оьшуш долчу хӀуманна дуьхьа. Дуьххьара, дуьххьара и хьан хьал хийца ма-деллехь, хьуна уллера бовдур берш бу уьш. Хьо хьаькам волчуьра дӀа ма веллинехь, хьо охьакхуссур берш бу уьш. Хьо хьан дуьхьа са дӀалур ду шаьш бохуш, хьуна хьалха лелхаш берш а, хьо хьаькам волчу хенахь, и хьан хьаькамалла жима ласта ма-лестина, хьо дуьххьара хьо бух кхуссур берш бу уьш шаьш кӀелхьарбовла. Хьо ахчан дуьхьа хьуна тӀегулбелларш а, и хьан ахча жимма лахделли ма-хиънехь, дукха сиха хьуна уллера бовдур берш бу уьш, ахь тоьхча тилпо хьа а ца оьцуш. Хьоьга дала декхар а доцуш цул тӀаьхьа, хьуна дан цхьа а гӀо доцуш, хьуна уллера бовдур берш бу уьш. Иштта дӀадеха. Оцу ерриге а агӀонашца хьуна тӀегулбелларш. Амма ахь гӀиллакхашца хьайн хазачу я тоьлла долчу гӀиллакхашца тӀегулбинарш а, уьш бу боккъалла а хьан муьлхха хьал хийцадаларх хьуна уллера ца бовлуш, хьуна уллехь буьсуш берш, хьуна уллехь хуьлуш берш. Цундела и хьуна уллера бовдур берш, хьуна уллера бовдур бу уьш, хьо иштта хилахь бохуш дерг а, доцца хьал долчун я хьаькам волчун моьтту, ша иштта шога воллушехь, ша хӀун а дӀа олуш воллушехь, ша муха а цу нахаца хилча, шен белхало ца воду, шен доьзал ца воду, я шена уллера берш ца бовду. Уьш цхьа жиммал хьан хьолах хоттабелла, хьан хьолах долчух, хьан хьолах долчух шайна хьашто йолуш, цуьнан Ӏаш бу хьуна юххехь, хьоьца бала болуш, я хьо оьшуш Ӏаш бац. И хьан хьал цундела жимма хийцалушшехь, хьуна уллера уггар дуьххьара бовдуш берш уьш бу. А элчан уллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца бевдира, тӀаьххьарчун цуьнан чуьра са хьалаоза даллалц цуьнан уллехь лаьттира. ГӀазоташкахь а цуьнан хьалхара шайн синош дӀадала а реза а хуьлуш, шайн синош цуьнан хьалхара, шайн догӀмаш хьалха а кхуьйсуш, цуьнан дегӀах ца кхетийта, шайн дегӀана а кхетуьйтуш, дех масалш дуккха а ду вайн сиратехь цу тайпа долчух. А и дерриге а элчан гӀиллакхашо эцна дегнаш дара уьш. «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Ши хӀума, ши хӀума хьуна уллера адам дада, дуьйцу элчано хӀокху меттигехь, АллахӀа хӀокху меттигехь Къуръан чохь. Вай элчане ма хилалахь хьо иштта цу кепара аьлла. Хьо къоржаме дош долуш, цхьа ира дош долуш, цхьа дог Ӏовжош, стагана Ӏоттар еш, стагана дог датӀош, стагана хуьттаре еш дош олуш вуй хьо, дерг ма-дарра дӀаолу ас, юьхь дуьхьал олу ас олий вай, дозалла деш долу хӀума дуй, оцу кепара дош олуш вуй хьо, оцу кепара и муьста ду я чеммаз ду ца хьош, и къаьста ца деш дош олуш вуй хьо, لانفضوا من حولك, вадур ву хьуна хьуна уллехь верг. Хьуна уллехь верг вадур ву хьуна. Кхин, ولو كنت فظا غليظ القلب, дог онда долуш хьо валахь а, хӀун хир ду? لانفضوا من حولك, хьуна уллехь верг вадур ву хьуна. Вай я дуьххьара ца дийцина хӀара аят а, амма юха а ахь ойла ехьа цунна тӀаккха, муха АллахӀа дуьйцуш дерг хьаьнга дуьйцуш ду? Сийлахь элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчане, со чӀогӀа стаг ву, со хьаькам ву, со да ву, со хӀусамда ву, со мила ву хьо? Мила ву хьо? И хьайн йолуш йолу и ерриге хьайн авторитет йийцахьа, мила ву хьо? И ерриге хьан цхьаьна тоьхча а уггар лакхара йолу авторитет хьоьгахь елахь а, мила ву хьо иза бен? А элчанехь и ахь хьайн дагардийр дерш дерриге а царел тӀогӀула дерш а дара. ТӀаккха а элчане боху АллахӀа, тӀаккха а боху элчане АллахӀа, хьо иштта чӀогӀа стаг валахь а, вадур ву хьуна уллера верг, хьоьгахь и ши хӀума хилахь. И ши хӀума хуьлий хьоьгахь, вадур ву хьуна хьуна уллера верг. Цигахь къестош вац хьуна хьан белхало, хьан накъост, хьан лулахо, хьан хӀусамнана, хьан доьзал къестош вац хьуна, милла а вадур ву хьуна. Церах муьлхха верг а вадар ву хьуна. Собар дан гӀертар бу, собар дийр ду, ма-хуьллу къуьйлур ду, е хан чохь дӀадаха мега цхьаволчун, амма тӀаьххьара хир болу хилам хьуна уллера бовдур бу хьуна. Кхечу агӀор хир а дац хьуна. Иза элчане боху АллахӀа, а хьуна уллера бовдур бац тӀаккха. Оццул шен дагардан, шен ерриге агӀонаш йолу, хьуна хьайн хеташ йолу авторитет, хьуна хьайн хеташ долу хьал а, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьал долуш а ма вара, хьал долуш ханна а ма ягӀара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма и дерриге, и элчаналла, и паччахьалла, и куьйгалла, и хьаькамалла, и къедалла, и ша дерриге шегахь доллушехь, тӀаккха а боху АллахӀа цу элчане, и ши хӀума хьоьгахь хилахь, бовдур бу хьуна, хьуна уллера берш. لانفضوا من حولك, хьуна уллера берш бовдур бу хьуна. И цхьаъ, элчане бохуш ду иза, хьажалахь. ТӀаккха элчан метта хьо ву, хьан меттиг моццул башхалла ю хьан меттиганий, элчан меттиганий юкъахь. И хьуна хеташ йолу хьан авторитетана, и ша йолу авторитет йолуш волуш волу элчанна юкъахь моццул башхалла ю. И башхалла йоллушехь, элчан юххера бовдур бу АллахӀа бохуш хилча, хьуна юххера кхин иттуза бовдур бу, кхин иттуза сихох бовдур бу, кхин бӀозза сихох бовдур бу хьуна юххера. ШолгӀа агӀоне хьажахь хьо, бовдуш берш ванах буьлуш бу уьш. АллахӀа буьйцуш элчане, элчане деш къамел ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо буьйцуш, хьуна юххера бовдур бу хьуна, хьуна гонахьа берш а бохуш, АллахӀа буьйцуш муьлш бу. Сан чӀогӀа атта кхеталур вара цига буьйцуш вай далахьара. Вай далахьара элчан юххера довдур ду бохуш, сан чӀогӀа атта кхеталур вара. Амма хӀокхахь хьо цецвоккхуш дерг, иштта цу шайн синош, шайн даьхнаш, шайн доьзалш, шайн дай-наной, шайн цхьаллиг цхьа хӀума ца кхоийна болу асхьабаш, асхьабаш, уьш бовдур бу боху элчано. Ва муха цу асхьабашна юкъахь Абу Бакар, Ӏумар, Абу Бакар, Ӏумар вадур ву? АллахӀа боху-кх, АллахӀа боху-кх, дера вадур ву-кх. А хӀунда? Шога дош олуш хьо хилахь. Нахе шога вистхуьлуш хуьлу хьо хьайна юххерчаьрга. Ва Абу Бакар бусулба дин тӀедалале дуьйна элчан накъост хилла ма ву. Цхьаллиг цхьа да юххехь воцучу хенахь цуьнан юххехь виснарг ма ву. Массара и харц вечу хенахь и бакъвинарг ма ву. И ша цхьалха хьеха чохь волчу хенахь цуьнца хилларг ма ву. И Абу Бакар иза а водур ву, АллахӀа боху-кх, водур ву. Хьан дуй биъна накъост иттуза сиха водур ву хьуна тӀаккха. Оццул чӀогӀа элчан хилла волу накъост, ийман дилли, ийман диллинчул тӀаьхьа элчано бахийта чекхдаьлла-кх иза бохуш, цуьнан дош, цуьнан багара шена хаза а хазале цхьаьна цуьнца цо дуьйцучух тешаш хилла волу Абу Бакар а водур ву боху АллахӀа. Иза а водур ву, а хӀунда? Хьо цуьнга шога вистхуьлуш хилахь. Декъа къамел вистхуьлуш хенахь хьан къамел шога хилахь. Шога хилахь. Олуш долу дош къоршаме хьан хилахь. Дог онда долуш, къинхетаме воцуш хьо хилахь. Хьо цу кепара хилахь, водур ву хьуна и Абу Бакар а, кхидӀа берш бийца а ца оьшу тӀаккха. Бовдур бу хьуна и хьуна юххехь гулбелла болу и хьан асхьабаш а, хьо цу кепара хилахь боху. Цундела Товрат чохь и элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара гӀиллакхаш, хӀара вон гӀиллакхаш хьоьгахь хилахь, хьуна юххера берш бовдур бу хьуна бохуш, кхуза хьехийна дерш а, и Къуръан доссале Товрат чохь, и Къуръан доссале хьалха доьссина долчу Товрат чохь хьехош дара: «ليس بفظ ولا غليظ», хир вац и вогӀур волу элча, нахе къоршаме дош олуш, онда дог долуш хир вац и цу кепара. Цу кепара хир вац и аьлла, цуьнан куцаш а Товрат чохь дуьйцуш дара. И цуьнан адамашца долу гӀиллакхаш а, цуьнан адамашца долу гӀиллакхаш а, уьш цуьнгахь элчаналла а далале хьалха дуьйна хилла долуш дара. Элчанал деанчу хенахь аца тадина, аца хийцина дацара цо къанвеллачу хенахь. Мелхо шен жималлехь дуьйна цуьнгахь схьадеана дара уьш. Ала гӀертарг, и къанвеллачу хенахь хийца ца деза, я хийца ца ло, я хийца мегар дац, я тӀаьхьависина бохург дац иза. Делахь а, цуьнгахь а и элчаналла а далале дуьйна хилла долу гӀиллакхаш дара уьш. Цуьнгахь долуш долу гӀиллакхаш дара и АллахӀа Къуръан чохь дуьйцуш а, Товрат чохь дийцинарш а, муха хир ву и хьуна вовзуьйтуш дийцина долу Товрат чохь дийцина долу куцаш а, и куцаш дара и цуьнан гӀиллакхах доьзна долу, адамашца йолу цуьнан юкъаметтигаш муха хир ю, цуьнах дерг билгалдеш, цуьнах дерг довзуьйтуш дуьйцуш дара Товрато, и элча дуьнен чу а валале, 100 шераш хьалха доьссина долу Товрат чохь. Муха хир ду и? И гӀиллакхаш цундела цуьнан шен мостагӀчо а цуьнан тоьшалла деш дерш а дара. Абу ЖахӀла а цхьаьна тоьшалла деш дерш дара. Абу Суфьяна а цхьаьна тоьшалла деш дерш дара цуьнгахь долу и гӀиллакхаш. Вай тохара дийцира, дех дийцара Абу Суфьян, и ваханчу хенахь до кхечу пачхьалкхе, цигара пачхьалкхчу куьйгалхочо, паччахьо, ХӀиракъло шега дина долчу хаттаршна цо луш долу жоьпаш, Цу юкъахь цхьаллиг цхьа хаттар дацара цу паччахьо деш дерг, цуьнан Ӏибадатах лаьцна, цуьнан ламазашах лаьцна, цуьнан марханашах лаьцна, цуьнан маьждиг чохь хан яккхарх лаьцна, цо доьшуш долчу Къуръанах лаьцна. Цо дина долу дерриге хеттарш дара, диц ма делахь юха, хӀара ХӀиракъл муха вара хаьий хьуна, иза вара Товрат доьшуш, Товрат девзаш, шайн дин девзаш, цу замангара Ӏелам стаг, паччахь воллушехь. Цундела цо цу Товрат чуьра шена кхолбелла болу кхетамца дина долу хаттарша Суфьяне, Абу Суфьяне, цу хенахь Абу Суфьян ийман диллина а вац, цуьнга цо деш долу хаттарш, муха стаг ву и Мухьаммад, цунах лаьцна шега деш долу хаттарш, а хӀунда деш ду хаьий хьуна цо уьш? И пайхамар ву я вац толлуш ву иза. Пайхамар ву бах, гучуваьлла бах пайхамар. Вуьшта аьлча, гӀан гина, гӀан тидийтича, тӀаьхьара заман волу пайхамар дуьнен чу ваьлла аьлла гӀан тидина хӀокхунна. ГӀан тидина, тӀаккха и гӀенах шен Ӏадийна араваьлла волу цунна керахула хӀокхунна паччахьалла ду дӀадер долуш, и девзаш ву хӀара, дерриге мукӀарло деш ву хӀара. Цунна кхунна Товрато дуьйцуш ду и дерриге, цунах кхеташ ву хӀара. Цунах тӀаккха кара баьхкина хьалаьцна Абу Суфьянара шайн йохк-эцаре баьхкинчохь хьалаьцна, иштта, иштта хӀун ду, мила ду дӀакего даьккхича, цигахь пайхамар ву ша аьлла ваьлла стаг кара во хӀокхунна цу хаттаре, цунна шен талламехь. ТӀаккха хӀокхо хӀиттийна долу хаттарша, цо дерриге хаттаршна юкъахь цхьа хаттар ца хоттадо цо, муха ду цуьнан Ӏибадаташ, муха ю цуьнан Делаца йолу юкъаметтигаш олий. Цо мел деш долу иттех хаттаран юкъахь и дерриге хаттарш хуьлу цуьнан гӀиллакхашах лаьцна. Муха гӀиллакхаш ду цуьнан? ХӀокхахь хӀун до цо? Иштта нисделча хӀун до цо? Вуьшта хӀун до цо? Цуьнан дерриге вай хӀора ша-ша доккхуш тохур дийцина долу цуьнан хӀора гӀиллакхашах лаьцна. И дерриге хаттарша ша-ша доккхуш цхьацца гӀиллакхашах лаьцна хеттарш до цо. Абу Суфьян шена делла долу жоьпашна, цул тӀаьхьа ша и хӀиттийна долу хаттарш хӀунда хӀиттийна кхета а во цо. Цхьа а хаттар ца хуьлу цо хӀоттийна цхьа ишттанехьа, мелхо а и хӀора хаттар шен тӀехьа дӀадиллина доккха маьӀна долуш дина хуьлу цо, ша и дина долчу маьӀнах, ша и дина долчу хаттаран маьӀнах кхета а во цо цул тӀаьхьа. Цу хаттаршна Абу Суфьян жоп делла ваьлча, ша хьоьга хӀокху гӀиллакхах цунна лаьцна хаьттира, ахь шена иштта жоп деллира. Пайхамар иштта бен хила йиш ма яцара, иштта гӀиллакх. Иштта гӀиллакх цуьнгахь долуш а бен хила йиш яцара. ШолгӀа хаттар, кхоалгӀа, иссалгӀа, итталгӀа, иштта дӀа. Иштта дерриге хаттарш гӀиллакхашах лаьцна хуьлу, уьш шен метта хӀиттийна, шен цхьа Ӏалашо йолуш хӀиттийна хуьлу цо. Пайхамар и валахьа, хӀара гӀиллакхаш цуьнгахь хьала ваха хила деза. ХӀара гӀиллакхаш цуьнгахь дацахьа, тӀаккха и пайхамар вац ала гӀерта иза. Амма и дерриге хаттаршна шен леррина долчу маьӀнашца шена жоп карийча, тӀаккха цо даре до, цо мукӀарло до хьоллехь, хьоллехь цо мукӀарло до: «Валлахи, ахь шена делла долу хаттарш, ахь шена делла долу жоьпаш бакъ далахь, хьо бакълуьйш валахь цуьнан хьокъехь, ахь шега дийцинарг бакъдерг далахь». Хьо кхетий хӀокхахьа, бакъдерг ца хила йиш а яций, хӀунда аьлча жоьпаш, хаттарш жоьпаш луш верг цуьнан мостагӀа ма ву. Цуьнан мостагӀа ма ву, уггар цуьнан хилийтахь вон болх хилийта, уггар шега даккха луччухула хьарца хьадаьккхина вочу агӀор жоп лур дерг ма ву. Далахьа, цуьнгахьа а дара мостагӀа валахь, керста валахь, цуьнгахь а дара и гӀиллакхаш, аьппаш муха буьттур бу аьлла. Харцдерг муха дуьйцур ду божа стаг аьлла гӀиллакхаш дара цу Абу Суфьянехьа, керста воллушехь. Керста воллушехь. ХӀинца боккха кхерам бара, кхо бакъдерг дийцахь, хӀара а вогӀу Мухьаммадан тӀаьхьахӀотта, тӀаккха-м кхеран даха дог а дац. ТӀаккха Абу Суфьянера даха дог а дац. Амма и доллушехьа, харцдерг муха дуьйцур ду божа стаг. Божа стаг харцдерг дуьйцуш хуьлу, олий Абу Суфьяна, хӀора хаттаран и шена коьртах кхеташ доллушехь юханехьа, хӀора хаттаран нийса, бакъонца жоп ло, цо и жоьпаш делча, а меттехь мукӀарло до ХӀиракъло, валлахи, олий Делан чӀагӀо еш, валлахи, ахь дуьйцург бакъ далахь, ахь дуьйцург бакъ далахь, хӀокху сан когаш бухара меттехь паччахьалла хьакхочур ма ду цуьнан. ХӀокху метте, хӀокху сан когаш лаьттачий цуьнан паччахьалла схьакхочур ма ду. Кхача а кхочу. Кхача а кхочу, ХӀиракъло биъна болу дуй кхочуш хуьлу, бакъ хуьлу. Хьакхочур ма ду цуьнан паччахьалла, хӀокху сан когаш лаьттачий, со цуьнан уллехь валахьарий, со цуьнан тӀекхочушехь валахьарий, валлахи, цуьнан когаш буьллур ма бара ас. ХӀиракъло, ХӀиракъло йоккхачу пачхьалкхан паччахьо цу кепара до къамел. Цуьнан когаш буьллур ма бара ша, ша хӀинца цуьнан юххехь валахьарий. Нагахь ахь дуьйцург бакъ далахь, и иштта стаг и валахь, и гучуваьлларг шуна юкъахьа, цуьнан паччахьалла хӀокху сан когашка буха, хӀокху сан когаш лаьттачий схьа а кхочур ма ду олий, кхача а кхочу, бакъ а хуьлу дийцинарг. Иштта дӀа дуккха и тайпа, цу тайпа долу гӀиллакхаш дагардо юха, догахь Ӏамр ибн Ӏас, до Хьабаше хӀижрат деш ваханчу хенахь, цигара Хьабаши паччахьо лаьцна къурайши тайпано дуккха а лелош йолу ямартлонаш, кӀелдӀанонаш царна, цига хӀижрат деш дӀабахана болу асхьабаш схьабалийча, хӀокхахь цара луш долу жоьпаш дийцира вай тохара цунах дерг а, хӀора а, хӀокху догахь хилларг цхьаъ ву, кхуьнан мостагӀа ву, хӀокхахь хилларг кхин ву, кхуьнца ийман диллинарг ву, амма дуьйцуш долу гӀиллакхаш, вовшийн къамел хезна а дац, догахь хилларг хӀокхунна ца хаьа, хӀокхахь хилларг вукхунна ца хаьа, бес-бесара хан чохь хилла а ду, амма кхузахь кхо дагардеш долу гӀиллакхаш а цхьа маьӀний, я цхьана чулацамий, я церах долу дукхах деш ду кхузахь кхо дагардеш дерш а. ХӀунда хӀиттина, мила ву шу иза шу тӀаьхьахӀиттинарг, аша ийман диллинарг? Хьабаши паччахьо шайга хаттар дича, хӀокхара жоп ло, иштта, иштта гӀиллакхаш долуш, тхо дара керста долчу хенахь бусулба дин далале хьалха иштта, иштта, вон тхайн юкъахь чӀогӀа чо гӀийланиг вууш, вон дерг, боьха дерг лелош, риба дууш, иштта дӀа шайн хилла долу вон гӀиллакхаш дагардой. ТӀаккха тӀетухуш билгалдеш, Мухьаммад веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо тхуна иштта, иштта хӀара гӀиллакхаш довзийтира, хӀара гӀиллакхаш ду цо тхуна хьоьхуш дерш, хӀара амалш, хӀара хӀуманаш ду цо тхуна, хӀара белхаш ду цо тхуна деанарш аьлла, цо дагардеш дерш элчан гӀиллакхаш дара. Цо ца дагардира цигахь а, цо тхоьга чӀогӀа, чӀогӀа хаза ламазаш, я деха марханаш даста ца дош, хаза Къуръан дешар, я кхидерг цу тайпа долу Ӏибадаташ, цхьа масех Ӏибадат доцург цу юкъахь кхин хьеха а ца дира, мелхо а цо дагардинарш а дукхах дерш дерриге а цу элчан гӀиллакхаш дара. Мелхо а цуьнан шен чуьра хӀусамнана Хадижата цуьнан дина долу тоьшалла и дара: уггаре чӀогӀа хьо вевзина верг, уггаре чӀогӀа хьан гӀийлонаш а, хьан къайленаш а тӀекхуьуш ерг, я гуш ерг, девзаш ерг, и хьан чуьра хӀусамнана хьан доьзал бу. Цара хьан хьокъехь деш долу тоьшалла, и уггаре бакъ долу, уггаре цӀена долу тоьшалла ду. Хила тарло цигахь харц деш а и тоьшалла, шен хьекъале хиларна, я хьо юьхьӀаьржа ца хӀотто, хьан къайленаш гучу ца яха, амма цуьнан девзаш дерг дуй цо хьан хьокъехь, цо хьан хьокъехь бохуш дерг, я дерриге нахана юкъа цо ца алахь а, цуьнан девзаш дерг, и хьан хьокъехь уггаре цӀена дерг ду. Уггаре хьан хьокъехь цӀена дерг ду иза, уггаре хьуна уллера хьо вевзаш дерш а, и хьан чохь берш хуьлун дела. Цундела элчан цуьнан уггар уллера долчу адамо, цуьнан хӀусамнана, цуьнан дина долу тоьшалла иштта дара. Дуьххьара тӀе Жабраил малайк деана Ӏадийна, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьдда веара шен хӀусаме. Шен хӀусаме. До гӀар Хьира олуш йолчу хьегӀанара, цигара дуьйна бус юккъехь, Жабраил малайк тӀедеана оцу хиллачу суьртах, оцу балхах ца кхеташ Ӏадийна, хьаьдда ша ма-вагӀара, шен хӀусамнана йолчу веара иза, Абу-Бакар волчу ца вахара, я кхин болчу асхьабаш, шен накъостий болчу ца вахара. Дуьххьара дина долалуш долу, дуьххьара тӀе Жабраил малайк деанчу хенахь, и дукха кхеравелла Ӏадийна волуш, Хадижат цуьнан дог ийцира. Цуьнан дог оьцучу хенахь Хадижато аьлларг: «ВаллахӀи, бакъ дац. ВаллахӀи, Дала хьо сийсаз вийр вац. Дала хьуна вон болх хуьлуьйтур бац. Дала хьо эрна войур вац». Хилларг хӀун ду ца хаьа хӀинца, хилларг лелларг хӀун ду ца хаьа, жин доьллачу, жинаш Ӏехийна я кхерийна, хӀун ду хилларг, хӀинца хууш дац. Ӏадийна хьан чу веача, иштта, иштта болх хили шена аьлча, хӀун ду, кхеташ яц Хадижа ша, амма цо хьоллехь луш долу жоп, хадам беш цо луш долу жоп: «Дала хьуна вон болх хуьлуьйтур бац. Цунна са ма гатде». А хӀун ду хӀара, дика хӀума ду хӀара? Ца хаьа, хьовсур ду вай кхана, амма вон болх бац, и билггал бац. А хӀунда бац хаьий хьуна? Далил хӀун ду хаьий хьуна, Хадижа? Далил хӀун ду хаьий хьуна цуьнан? Декъа къамел дац иза, декъа шен лаам бац цо буьйцург, декъа шен хӀусамда хьестор дац цо дуьйцург. Цо дуьйцург шен тӀетовжа онда бух болуш деш долу къамел ду цо. Дала хьо зене войур вац, эрна войур вац. Дала хьуна вон болх хуьлуьйтур бац, хилийта йиш а яц. А хӀунда? ХӀунда? ХӀун ду хьан далил? ХӀун ду хьан тӀетевжийла? Мича тӀетевжина деш къамел ду иза? Хьо гӀийлачуьнга хьош ву, хьаша-да лоруш ву, мискачун гӀуллакхе хьош ву, бобере хьош ву. Хьо цу кепара гӀиллакхаш долуш волу хьо, хьуна вон болх хуьлуьйтур бац дерг. Хьо кхетий, хьан гӀиллакхашо хьо вочу балхах ларво аьлча. Хьан гӀиллакхашо, адамашца долчу хьан гӀиллакхашо хьуна тӀедалеринчу вочух а хьо кӀелхьарвоккху аьлча. Хуьлуьйтур вац, хила йиш а яц, хьоллехь бира Хадижа хадам, дац и вон хӀума. Дац хӀокхахь цхьа а вон хӀума хьуна тӀе Ӏоттаелларг, вон хӀума олий, хадам бира Хадижо. ШолгӀачу дийнахь шен девешин кӀантана тӀеэцна яхара Хадижа, вало, хьовсур ду вай Навфало хӀун олу, а Навфал бӀаьрзе воккха стаг вара, Товрат доьшуш, И Мусага доссийна долу Товрат, и Ӏилма девзаш, и дӀадахана долу дин, и девзаш Ӏелам стаг вара цу замангара я цу динера. ТӀаккха динах дерг динца долчу агӀор тӀетевжаш ма-хиллара адам, и динах долчо, динах дерг девзачо лур ду кху хӀуманна жоп, я кхунах дерг девзар ду аьлла, и дин девзаш волчунна тӀе эцна яхара Хадижа. Иштта, иштта болх лелла кхунна, хӀун ду ала, аьлла. ТӀаккха Навфало жоп деллира, дийцира, и цуьнан тӀедеанарг Муса-пайхамарна тӀедеана долу Жабраил-малайк ду аьлла. Муса-пайхамарна тӀедеана долу Жабраил-малайк ду аьлла. Сийсара Хадижо дийцинарг тӀаккха харц ца хиллера-кх. Вон болх бац, валлахӀи, хьуна бийр а бац АллахӀа вон болх аьлларг, Хадижо сийсара бина болу сацам. А хӀунда бийр бац, муха бийр бац, хӀокху кепара гӀиллакхаш долуш волу хьо? А хӀун ду хӀара гӀиллакх ца хаьа? Жоп шегахь доццушехь, цуьнан гӀиллакхашка хьаьжжина хадам бира, сацам бира Хадижо, хӀокху кепара гӀиллакхаш долуш волу хьуна вон болх хила йиш а яц аьлла. Цо ма-баххара хила а хилира. Иштта дӀа дуккха а дехдара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш шен мостагӀчуьнца, шен доттагӀчуьнца, шен хӀусамехьа, шен лулахочуьнца, бераца, воккхачуьнца, жимачуьнца, шен лайца, хьадалчаца, зудчуьнца, стагаца, массаьрца, массаьрца а дара цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кепара гӀиллакхаш, и уггар лакхара сийлахь гӀиллакхаш. АллахӀ ша хьаставалла хилча, ахь ойла ехьа, муха хила деза цуьнга ахь уьш: «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъалла а, баккъал ма чӀогӀа ду хьоьгахь и гӀиллакхаш. Ма чӀогӀа гӀиллакхаш долуш стаг ву хьо аьлла, АллахӀ ша хьаставалла цуьнгахь уьш хилча, муха хила деза аьлла хета хьуна уьш, и гӀиллакхаш. Ца хьастийра хьуна АллахӀа юха и элча цу Къуръан чохь, ма чӀогӀа ду ахь ламазаш аьлла когаш бесталц цо деш доллушехь, ма дуккха кхобу ахь марханаш аьлла, шайна цо марха даста достуьйтий аьлла хетталц кхобу цо и марханаш бохушехь. Ца дира тӀаккха а цуьнан хьаставар, ма чӀогӀа комаьрша ву-кх хьо аьлла, цуьнан чехка болчу мохалла а чӀогӀа чехка, цуьлла а чӀогӀа комаьрша и воллушехь. Ца вира хьуна цуьнан майраллица и хьаста, гӀазотехь цуьнан асхьабаш шен букъ тӀехьа лечкъаш, оцу кепара майра цу гӀазотехь чу уьдуш и хиллашехь, иштта дӀа дуккха а дара элча хьасто цуьнан хьокъехь, цо лардеш цуьнгахь хилла, цуьнгахь цо деш хилла долу, Далла деш долу Ӏибадаташ. Амма уьш дерриге я церах цхьаллиг цхьаъ хьахош, АллахӀа и хьаста ца вира, мелхо а и хьастийра, гӀиллакхаш ма чӀогӀа ду-кх хьоьгахь аьлла. Баккъал ма чӀогӀа гӀиллакх долуш стаг ву-кх хьо аьлла, АллахӀа цу гӀиллакхашца хьастийра элча, и гӀиллакхаш ду вайна оьшурш а. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ГӀиллакх аьлча дийца дезаш дерг, цу тӀехьа дерг, и дерриге ислам дин ду. Ибнул Къаййим ма-аллара, деши меха дешнаш, дешица яздо дезаш долу дешнаш. Дин, гӀиллакх, и ша дерриге дин ду. И ду и дин ша дерриге. Ислам дин аьлча хьан коьрта чу хӀун догӀу, хӀун девза хьуна, хӀун кхета хьуна, хӀун сурт хӀоттало хьан? Ибнул Къаййим хӀун боху хаьий хьуна, хьалха замангара хилла воккха Ӏелим стаг, имам? ХӀун боху хаьий хьуна? ГӀиллакх дуй, и ду-кх ша мел долу дин. Ша мел долу дин гӀиллакх аьлча, оцу цхьана дашо чу лоруш ду хьуна. Кхин цу арахьа кхин дац хьуна дин, и ду хьуна ша долу дин. Цундела и кхуза дуьйцуш долу гӀиллакхаш, я ша гӀиллакх аьлча, иза дерриге дахарехь дийца дезарг ду, цхьана меттехь дийцина чулацам болуш, жоп далур долуш, я билгал даккхалур долуш дац. ХӀора хӀума ша-ша доккхуш, цу хӀуманна хьокъехь долу гӀиллакхаш дуьйцуш, вех дӀаваха везаш, и дерриг дахар оьшуш долу хӀума ду. И дукха яккхий шуьйра неӀарш ю гӀиллакх аьлча дӀайоьллуш ерш. Дуккха наха, уьш оьшуш дац, уьш нохчийн хӀуманаш бохуш, юкъара дӀадаха хьийзош дерш, и ислам дин ду цу наха юкъара дӀадаккха хьийзош дерг тӀаккха. Ткъа ала луург, билгалдан луург, Товрат чохь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцуш, цуьнах билгалдеш долу, цуьнан хӀиттош долу куцош, дуьйцуш долу куцош, юха а вай ма-аллара, вай юьххьехь билгал ма-даккхара, цу гӀиллакхах доьзна долу хӀуманаш дагардий дерриге а. Цхьа дош ца эли цуьнан ламазах лаьцна, цуьнан мархах лаьцна, цуьнан Дела хьехорах лаьцна, цуьнан Къуръан дешарх лаьцна, цуьнан маьждиг чохь цо йоккхуш йолчу хенах лаьцна, цуьнан цхьа дош ца эли. Ша мел долу хьахийна долу хӀумаш а, цуьнан куцаш а, цуьнан гӀиллакхашах хоттаделларш эли. Уьш дагарде. Ткъа и гӀиллакхаш а элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай билгал ма-даккхара, дерриге адамаца, ца боху хьуна ас асхьабашца я бусулба нахаца, мелхо ша мел долу адамаца харц къамел ду, деккъа адамаца аьлча. Мелхо цуьнан и гӀиллакхаш а, хьаьнца дара хаьий хьуна, долу тӀема долуш долу олхазарца а, биъ когахь лелаш долчу хьайбанца а, чохь са доцуш йолу гуьргий цуьнца а. ТӀонда тӀулг буй, тӀулг, бакъбелла тӀулг, цу тӀулгаца а, ша бууш болу кхачаца а, ас дерриге хӀуманца а дара элчан гӀиллакхаш. Дуккха дийца а дийцина вай, дийца дӀа дуккха а ду. Ас хӀора меттигашкахь къамел хаза деш, я хьо цхьана хӀуманна иракарахӀиттош бохуш дац. Ас хӀоранна а дало хьуна далил долуш, дийца цу элчан дахарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масалш долуш бохуш ду и дерриге а. ТӀема долчу олхазарца а, хӀаъ, биаргахь лелаш болу хьайбаца а, хӀаъ, лаьттахь Ӏуьллуш болу тӀулгаца а цхьаьна. Диъ хадийначу диттан буха йисина йолчу гуьйригаца а цхьаьна. Гуьйригаца а цхьаьна. ТӀекхин хӀинца кога хӀоьттина долуш долчу бераца а цхьаьна. Шен хутӀбанара, кхетий хьо, рузбанехь маьждиг дуьззина хьоьжуш нах, наххий я асхьабаш. Цхьа стаг 1000 метта болуш болу нах, и къонахий шена хьалха хевшина Ӏаш болуш, собар дойла-кх аш. Дойла-кх аш собар. А хӀунда? Бер чу деана дистхила гӀерташ ду, хӀун боху цо? Сацадо хутӀба. Ахьа ойла йой цуьнан? ХутӀбан юкъара волий, бере къамел до, бере вистхуьлу, хӀун боху ахь, хӀун оьшу хьуна, хӀун хилла, хӀун дохьуш веана хьо? Ва Ӏумар, хьалаоьккху, дӀа ара кхосса йоккху чуьра, дӀадаккха. Мича элча къамелера юкъара воккхуш? ДӀасаца хьо ваха хьо метте, хӀун боху ахь, хӀун оьшу хьуна? И гӀиллакхаш дара цуьнан. Ламазехь сужуде воьду, да долу, бер коьшкал букъ тӀе хьаладолу. Элча, дӀасобар дойла-кх аш. И элча хьуна дийцинарг кхечу хьадисехь, хьуна тӀехьа ламаз деш, цомгуш верг хуьлу, сиха верг хуьлу, гӀуллакхе ваха везарг хуьлу, ламаз деха даха ма де аьлла хьехар дина волу элча, хӀинца сужудера хьалавогӀуш вац, хӀун гӀиллакх ца асхьабашна. А хӀун гӀиллакх дан хьаьжча, бер коьшкал даьлла-кх. А хьалагӀатта ца мега, ца мега и гӀуллакх шен коьшкалахь, шен самукъадаьккхина, шен кӀорда а дина, и охьадоссалц гӀотташ вац хьала. Сужуде Ӏакх. А тӀехьа берш собар дойла-кх аш. Собар дойла-кх аш, хӀокхахь бер ду. ГӀиллакхах вон йиш яц, хьо ламаз сиха дан лаар аьлла. Хьо кхетий, и хӀун гӀиллакхаш ду? И муха адам хилла, цундела цо муха эцна адамийн дегнаш? Оцу кепара ас дерриге меттигашкахь ду хьуна шен мостагӀчуьнца, ша тӀемехь летташ волчу шен мостагӀчуьнца, тур айбина ша вен тӀеведда волчу шен мостагӀчуьнца, и тур юха шен кара а деана ша цунна тӀехӀоьттича, шен гӀиллакх хьалха долий, дӀавохуьйтуш цо иза. Оцу кепара дех шен хьокъехь дийца, оцу кепара долу гӀиллакхаш цуьнан хьокъехь Товрато цхьаьна дуьйцуш долу и гӀиллакхаш тахана шен мостагӀчуьнца, тӀема долчу олхазарца, биар лелаш долчу хьайбанца, лаьттахь Ӏуьллучу тӀулгаца, дитт хадийна буха йисинчу гуьйрагца элчано лардина долу гӀиллакхаш тахана адамо, бусулба адамо, бусулба адамо тахана элчан суннатехь нисвелла ша бохуш, шен дагахь нисвелла ша бохуш, мохь бетташ долчу адамо а цхьаьна, тӀехула шен куц-кеп цу суннатехь нисдина лелаш долчу адамо а цхьаьна, и гӀиллакхаш шен чохь, шен доьзалца а цхьаьна ца лардо аьлча, хьо теший цунах? ВаллахӀи, теша-кх. ХӀунда аьлча хьуна иштта дерг бен довза а ца девзан дела. И лардеш йолу хӀусам хьуна йовза а ца йовза аьлла буур бара-кх ас дуй. Элчано шен мостагӀчуьнца, лаьттахь Ӏуьллучу тӀулгаца, гуьйригаца, биъ кога тӀехь лелачу хьайбаца, тӀема долу олхазарца цо лардина долу гӀиллакхаш, ас Делан чӀагӀо йийр ма яра ахь хьайн доьзалца ца лардо аьлла. Цо адамашца лелош дерш ас дийца а ца дуьйцина ца, лаьттахь Ӏуьллучу тӀулгаца цо лелош долу гӀиллакх дуй, ахь и хьайн доьзалца ца лардо аьлла, со бӀаьрга нехар а ца тухуш дуй баа ваьхьар вара, муха хета хьуна? Хьо кхетий тӀаккха, суннат бохуш долчу хӀуманна ма чӀогӀа генахь ду вай. Ма чӀогӀа генахь ду вай. Суннатехь нисвелла, элчан некъахь, ва маьждиге воьдуш, дарсе воьдуш, рузбан воьдуш, со гуттар ламаз долийна, со молла хилла аьлла, коьрта пес тиллина ши мекх дӀасадахийтинарг а, и шен доьзале кхачахь, цигахь сийна цӀе ю. И шен доьзална юкъа кхачахь, и цигахь къаьхьа де ю. ХӀокху арахь тӀехьаьжча цуьнан куц-кеп-м чӀогӀа суннатехь ву. Хьуна гича, хьуна ахь цунна тӀехь тӀемаш лоьхур долуш, хӀара малик ду моьттур долуш хьуна. Мичахь бу ахь тӀемаш бохуш? Хьо цунна тӀемаш дуй хьажа гӀертар волуш, цо дӀалечкъийна моьттуш. Нахана юкъахь иштта валахь, шен доьзал чу ког ма-баьккхинехь, цигахь маӀаш йолуш иблис ду. МаӀаш йолуш иблис ду, харц ду. Мелхо маӀаш йолу иблис хӀара чу ма кхаьччинехь, цу хӀусамера дода аьлча теша хьо? ХӀара хӀусаме кхаьчча цу чохь кхидӀа иблис Ӏадехьар дац аьлча теша хьо? Цу кепара дехаш ду тахана, бехаш бу тахана бусулба нах. Эцу дерриге гӀиллакхах юьстах а ваьлла, юххе эхь ца хеташ бусулба ву ша олий дӀахӀуттий ламазан корта тоха гӀертакх. ХӀун дан дом ца хаьа суна иза. Куц, и кеп лелайо, я цхьа Ӏехо гӀерта ца кхета со цунах-м. Я дика дӀахьаьжча чохь и до я ца хаьа, и нахана юкъахь дерг бен кхин ду я ца хаьа иза. ХӀунда аьлча хӀокху кепара ши адам, хӀокху кепара долу ши адам, и кхин ца хаьа цигахь. Цу тӀехьа хӀун долу кхеталур вац, цу тӀехьа хӀун долу Дела ша воцчун хоийла яц. А дин и хьан гӀиллакхаш ду дерриге а. Дин хьан гӀиллакхаш ду. И хьан гӀиллакхаш царна ган дезаш ду хьан дин. Хьо динехь нис ма веллехь, хьо динехь нис ма велла, тӀедоху хьан хьиджаб, охьахеца ахь маж, дӀахӀотта хьо ламазе, Ӏа вола хьо маьждиге, Ӏа вола ахь, дӀакъовла ахь озаш, ахь Ӏатар дӀадаккха, ахь хӀара де. Дин приказ дуй дин? Дин хьуна, хьо динехь нисвелла аьлча, хьуна ша долу и дин, и омраш ду моьттина хьуна и дин. Хьо динехь нисвеллехь, хьо элчан суннат тӀе хӀоьттина аьлла хьуна хетахь, уггар хьалха хьо цхьанна дега, цхьанна дега аьлча, уггар хьалха хьайн чуьра доьзалега багарчу дош даккха дезаш вац ур-атталла цаьрга ламаз де аьлла а, ахьа хӀинццалц ца аьлла долу. Ламаз де аьлла а, ахьа уггар хьалха дан дезарг хьайн гӀиллакхашца хьо хӀинца нисвелли, хьо хийцавелли, ахьа дӀагайта дезаш ду. Ахьа дӀагайта дезаш ду иза. Ас ламаз де баа дам ца до, эшар дӀаяккха баа яккхам ца йоккху, хьиджаб тӀедо баа доам ца ду, баьхча хӀун ду ахь? Хьо бен вуй иза? ХӀинца селхана алкаш хилла ял волу тахана ма чӀогӀа молла хили хьох. И хуьлу, и наха олуш дерг ду, хьан доьзало цхьана уггар хьалха хьуна олуш дерг ду. И харц а дац тӀаккха. И харц а дац, и хӀунда олуш ду хаьий хьуна? Хьо хьайн гӀиллакхаш тӀера дӀавола ца лон дела, нахера омраш дарна тӀера дӀавола лон дела. Хьайн доьзал и балахь царна омраш дарна тӀера хьо дӀавола лон дела. Хьо нис ма веллехь, хьо нийсачу кхета ма кхеттехь, хьо дине ма веанехь, хьо дин тӀехь чӀагӀ ма веллехь, хӀинца ша верг хьан чуьра хийцавала везаш ву, хьо хийцало цкъа дуьххьара. Хьо хийцало, хьо нис ма веллехь, къамел дац вай нийса, нис муха велла хьо? Хьуна моьттуш дуй иза, ахь олуш дуй ахь хьо нисвелла? Ахь ламаз дича дац и нисвалар, марха кхаьбча дац и нисвалар. ХӀинца вай дӀадахана хӀокху ерриге хан чохь тахана, вай йийцина долу 50 минотехь, хен вай дийцинарг и дерриге а, цигахь дийцинарг и гӀиллакхаш дарий, а цаьрца хьо нисвелча, тӀаккха ву хьо нисвелла. ТӀаккха ву хьо нисвелла. ХӀинца ламаз ахь дича дика кӀант хир вара хьох кхин дика. Ахь марха а кхабахь гуттар а чӀогӀа. Хьо маьждиге вагӀахь, дӀавала ахь хӀун дуьйцу. Амма хьо маьждиге вогӀуш ламазан корта а бетташ, доггахь иблисан гӀиллакхаш долуш, доьзале кхаьччаш, и эрчаяьлла йолу батт, и батт хьан гахь, арахь хьан уллера накъост хьох кхералур волуш. Хьан чохь хьан доьзална гуш йолу хьан батт, хьан чохь хьан доьзална гуш йолу батт, уллера хьан накъосташна гахь, хьан уллера накъост а хьох кхералур волуш. Оцу кепара долу гӀиллакхаш царна долу хьан хийцавалар, и хийцавалар а дац, и харц къамел ду, и аьппаш бу. И суннатехь нисвалар бахар, хьо суннатан тӀе харцо кхоллар ду, суннатехь нисвалар и дац. Элчан суннат дин далале хьалха дуьйна цуьнан хилла долу суннат, цуьнгахь хилларг, цо лардинарг, иза гӀиллакхаш ду. Цу гӀиллакхашкахь нисло тӀаккха хьо дуьххьара цкъа. Цу гӀиллакхашкахь нислой, талой дӀахӀотта хьо, тӀаккха цул тӀаьхьа и гӀиллакхашкахь хьо хийцавелли, хьо нисвелли, ахь дӀа а ца дуьйцуш, ахь дӀагайтинчул тӀаьхьа хьайна тӀехь, дӀагайтинчул тӀаьхьа хьайн чохь, хӀинца ахь баха дезар дац хьуна дукхах долу хӀума ша-шах нислур ду хьуна. Хьо нисвеллачул тӀаьхьа. Нис ца луш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Хьой доцу цхьана чӀишлахь волуш, хьо нах цхьа кӀайчу метта тӀе баха гӀертар, цуьнан гӀуллакх ца хуьлу-кх. Нахана хьо чӀишлахь гуш ву, хьуна хьо чӀогӀа воккха молла хетахь а, я малик хетахь а, нахана гуш ду хьан хьал, уггар дика нахана юкъахь хьан чуьра, хьан доьзална. ТӀаккха царна ахь дуьйцург меха ца хета, и цхьана тергал дан, и ахь бохург кхочушдан, и тӀелаца цхьана тӀегӀан тӀе цаьрга ца дилло иза. А ца дилло аьлча, уьш харц а бац, цхьана а кепара царна билла бехк а бац иза. Хьан веана, хьан шен луург дийцича, иштта тӀелоцуш, иштта лело, иштта дац иза, ахьа а лоцур дац. Ур-атталла ахьа а лоцур дац, иштта хьайна дийцича тӀе. Цундела, и хьо хийцавалар цкъа, хӀинццалц ас хӀун а лелийнехь, хӀинццалц муха хиллехь, хӀинца иштта ву-кх со аьлла, и ган дезаш ду. И хьан хийцавалар, я и хьан гӀиллакхаш, я и хьан дика хилар дац, ахь чудохьуш долу семах доьзна дац иза. Божа нах уггаре Ӏехалуш дерг аьлча-м нийса хир дац, шех нах Ӏехало моьттуш иштта нахана, дӀаолуш дерг ду-кх божаре уггар дукха иза. Ва доьзал кхобуш ма вай, царна оьшург латтош ма вай, царна и ахь латтош дерг дуй дерриге, и царна оьшург дац хьуна. Царна оьшург шайца бала кхочуш чохь адам хилар, адамийн суьртехь дистхуьлуш, адамийн суьртехь дела а къеш, адамийн суьртехь шайн дагара дуьйцуш, шайн дагара дуьйцучуьнга ла а дугӀуш, шайца цхьа дег йовхо йолуш, АллахӀа Къуръан чохь бийцина болу юкъа безам болуш, юкъахь къинхетам болуш долу и адам оьшу, хьан ахча ца оьшу. Ца оьшу, ас дерриге дуьнен чохь мел долу Къуръан ас дуй бу хьуна, ца оьшу. Ахь эр ду, дӀавала ахча хилча, хьуна хьо Ӏехавелла лелаш ву, хьуна ца хаьа, хьо кхеташ вац. Хьо кхеташ вац. Хьо кхеташ вац, хӀунда тӀаккха и ахча долчеран доьзалш буху? ХӀунда тӀаккха и чохь напха латтош, оьшург латточеран доьзалш буху, оьшуш дерг чохь иза далахь? Иза эша а ца оьшу, и да а дац ца боху вай, делахь а хӀокху шиннах цхьаъ харжаме ахь диллича оьшуш дерг а, хьан чохь доьзална оьшуш дерг а хьоьгара и гӀиллакхаш ду. Шайн царна чохь адам ду оьшуш дерг. Со дийно сарралц болх бина кӀадвелча веана, соьца цхьа вист ма хила, хьан ма Ӏаш, со хье ма ве, со телефон чохь чат тоха дезаш ву, я играх ловза дезаш ву со, я цхьаьна зӀене валавелла, я со дӀавижина садаӀа дезаш ву. ДӀадолла деш чу долу дехьа тӀе а тоьхна, кхана Ӏуьйранна сатасале ю балха аьлла ведда. Ца оьшу царна хьо тайпа волу да, я хьо тайпа волу хӀусамда. Ца оьшу царна, иштта верг ца веза царна. Царна чохь адам деза, хьо болх ца беш, ахьа адам деза адамийн кепехь. Болх ца бича ма ца мега уьш? Ца мега, хьо болх бича ца бича, хьо иблиси гӀиллакхашца волун дела чохь. А хьо адамийн гӀиллакхашца, элчан гӀиллакхашца, элчан суннатца хьо чохь хилча, хьан ахча далахь дацахь а мега хьо тӀаккха. ТӀаккха хьоьга и ахча даккха гӀо ур-атталла бохур дац. И ахча даккха гӀо хьоьга, и хьан иблисан гӀиллакхаш кӀордой хьо гучара ваккхархьама олуш ма ду, дӀавала, цхьа волло, цхьа жима бош стаг санна болх бе ара а вале олий. Хьан ахча оьшу олуш дац иза, хьо нийса ца кхета, хьуна нийса дуса ца хаьа. Хьан ахча оьшу олуш дац иза, хьо гучара ваккха олуш ду, хьо кӀорда а вой. Ахь Ӏуьттуш йолу маӀаш, хьо массо а хӀуманна тӀаьхьаваьлла лелар, хьан багара ца долу цхьаъ хаза дош, хьан къахьал, хьан муьстал, кӀордайой, хьех-мех чекхйолу, аравер вацар те хӀара, кочарвер вацар те хӀара, балха аьлла мукъана, дӀагӀур вацар те, новкъа авари йийр яцар теша олий, аравоккхуш ву хьо чуьра. Ахча оьшу олий. Вуьшта хьо вер воцун дела, ахча оьшу олий, хьо Ӏеха а вой, аравоккхуш ву хьо. А ахча оьшу воккхуш вац, хьан гӀиллакхаш ца хиларна воккхуш ву. Хьоьгахь адамийн гӀиллакхаш ца хиларна, иблиси гӀиллакхаш хиларна ахь чохь лелош дерш. Мел чӀогӀа дукха ду цунах дийца, мел дех дӀа ду, уьш хӀора ша-ша даьккхина дийца. Цундела доьзалша дукхах, хӀу дукхах, ша болу доьзалш. Ша болу доьзалш. Ахь дац ала, ас дуй бу хьуна сиха, хьо аьлла вале. Ша мел болу доьзалша, тӀамаца Ӏаш бу, вовшийн мостагӀийн маӀаш Ӏуьттуш, вовшийн бӀаьрг байча ца мегаш, вовшийн дагарш-тигарш деттар долуш шаьш, хӀу дин, хӀу дийр дара, муха вовшийн дуур дара ца хууш Ӏаш бу. Синтем бохуш долу хӀума цундела доьзалехь да дац. Синтем, паргӀато бохуш дерг да дац. Марзо, къинхетам бохуш дерг да дац. Да цхьа самукъадаьллачу ден чохь, шара чохь, 8 мартехь хуьлуш дерг ца дуьйцу вай иза, и хӀиттош шайтӀан кеп ю. И ца юьйцу вай. А хила дезаш дерг 24 сахьтехь, а иза шара чохь хӀора дийнахь. ХӀора 24 сахьтехь хила дезаш дерг иштта дара. ХӀора, хьан хӀун а хиллехь, хӀун а галдаьллехь, мича дов даьллехь, хӀун а тӀедеӀатталлехь, хӀун а бала бу, хӀун муьлххачу хьолехь а чохь гӀиллакх дара хила дезаш дерг. А иза цхьана а хьолехь доцуш дерг ду. Йоккхучо видео йоккхур, и видео йоккхуш юкъана гайта и цхьа минотан гойтуш долу гӀиллакх. Минотан гойтуш дерг, видео дӀа ма яйъинехь, дан ма дац, я хӀума моьттуш долу, я зударий Ӏехалуш долу и гӀиллакхаш дац. Уьш цундела да дац. ХӀунда элчан суннатехь, элчан гӀиллакхашца нисвелча а бен, и гӀиллакхаш шен чохь дӀахӀиттийча а бен, хир а доцург ду, сатийса ца оьшург ду. Цундела уггар хьалха, уггар хьалха ахь нисдан лара дезаш дерг, ахь нисдан сагатдан дезаш дерг, ахь Ӏамо дезаш дерг, хьо тӀекхиа везаш дерг гӀиллакхаш ду, гӀиллакхаш ду, юха тӀаккха гӀиллакхаш хьайн чуьра дуьйна дӀаволавелла. Декъа нахаца воккха стаг веача хьалагӀаьттина, вогӀуш ву, араваьлла, чуваьлла бахара. Ас тӀехь чекхдолуш дац, и кеп, иза кеп хьаьнгара хӀитталуш йолу кеп ю. Хьо бакъдолу хьоьгара гӀиллакхаш хьан чохь гучудолуш ду, и хьан гӀиллакхаш хьан чохь хьан хила дезаш ду. Муха хилар хаьий хьуна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен чохь? Ахь ойла йой? Ахь баккъала ойла е цу хӀуманна. Элча ву иза. Мел зуда дийцина вай и элча, и пайхамар, и къеда, и хьаькам, ва и паччахь, и эла, и ша верриге статус ерг ву и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта ша воллушехь, кхин цу дерриген тӀе хенан воккха а вуй, 63 шаре ваьлла. ТӀаккха шен йоӀ неӀарехула чоьхьа ма яллехь, хьалаэккхар элча. Хиъна Ӏачуьра хьалаэккхар аьлча теша хьо? Хьала ца гӀаттар, хьалаэккхар, хьо воккхаверг чу веача, хьайн да чу веача ца гӀоттуш волу хьо хьала, и шен йоӀ чоьхьа яьлча, хьалаэккхар 63 шаре ваьлла ву къанвелла стаг. Ва со элча ву, со паччахь ву, со хьо куьйга тӀе барт чӀагӀъе езаш ю, хьо сан йоӀ ю, аьлча ца валара иза. Ахьа а я бехк буьллур ма бацара цо и баьхнехьара, амма цуьнан гӀиллакх и дацара, и хьан гӀиллакхаш ду, цуьнан гӀиллакхаш иштта дацара. Цуьнан гӀиллакх шен йоӀ чоьхьа яьлча, хьалаэккхар и хиъна Ӏачуьра, хьала а оьккхий латта ца латтар, дуьхьал хьадар, дуьхьал ца водар, хьо кхетий дешнашах? Дуьхьал хьади дуьхьал водар. Декъий декъ ца водар. Муха ду хьан? Мархьабан, мархьабан, марша я хьо, марша я хьо, марша, вай дика ду, хезна аьлла, хӀан-хӀа, марша я хьо. Ша цунна тӀе кхаччалц. ТӀаккха дика ду, чекхдолуш дац. ТӀаккха хьаьжа тӀе цуьнан барт яккхар. ХӀара ша дерриге цуьнан йоӀ ФатӀима шен деца элчанца леладо аьлча-м, суна хаьа хьо кхетар варий. А хьо кхетий, элчано шен йоӀаца леладора хӀара гӀиллакхаш аьлча. Элчано шен йоӀаца леладора хӀара гӀиллакхаш аьлча. Ахьа, йоӀ яна, ден цӀе ян ур-атталла меттиг ца буьтуш. Я хьайн чохь ехаш йолчу йоӀаца цхьа гӀиллакх, цунна хьалха тӀекӀалваьллачеран дегӀ нисдан гӀиллакх доцуш. Мел ду уьш дӀадийца? Доцца, доцца, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀоттош долу хӀокху цхьана гӀиллакхе хьажахь, шен йоӀаца, шен йоӀаца хӀоттош долу хӀокху цхьана гӀиллакхе лардой ахьа иза хьайн доьзалца. Хьо кхетий, элча, и шен да хилар, и вай ма-дийццара, и ша мел йолу статус йолуш ша воллушехь, тӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кепара гӀиллакх шен йоӀаца цхьаьна леладора цо. Хьо кхетий, муха гӀиллакх долуш вара элча, тӀаккха хьо маццул гена ву цу элчан гӀиллакхана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатана. Цундела суннатехь нисвала, Делан динехь хьо нисвелла дӀахӀотта, элчан суннатах хьо лелош ву ахь ала, цкъа уггар хьалха хьайгара гӀиллакхаш нисдина воцуш хьайн чуьра дӀа. Хьайн чуьра дӀа. Арахь нисош дерш ца дуьйцу хьуна, хаьа суна хьо арахь чӀогӀа стаг вуй. Хьайн чуьра, хьайн чуьра дӀа гӀиллакхаш нисдина а воцуш, хьан багара ма долийла, хьо элчан гӀиллакхашкахь ву, я элчан суннатехь ву алий, элчан суннатан тӀе харцо кхуллуш ву хьуна хьо тӀаккха. Хьан гӀиллакхаш, ахь, хьо элчан суннатехь ву ахь бахахь, и гӀиллакхаш долуш волу ахь и бахахь, оццул боьха суннат хьо чӀогӀа вон сурт гойтуш ву хьуна хьо нахана. Лакхара барам хьайн чуьра доьзална. Элчан суннатехь ву боху ахь, маьждиге воьду хьо, хьехаме ладугӀу хьан воху хьо, элчан суннатехь ву боху, хӀара хьал лелош ву хьо? Цара хьоьга багахула, маттахула схьа ца алахь, и ала доьзална ца хаахь, церан коьрта чу дуьжур ду хьуна, ма боьха суннат ду-кх иза дан аьлла. Ма чӀогӀа суна оьшуш суннат дац-кх и дан аьлла. И суннат доцчу миччахьана а гӀур яра-кх ша, ала хӀусамнана а, доьзало а, цундела бан буй хаьий хьуна. Тахана ахь ладогӀа вай зудаберашка, мел кӀезиг лазам бац хаьий хьуна вайн юкъахь, нохчи воцчуьнга хьаьнга гӀур яра ша бохуш зудабер. Мел кӀезиг лазам бац, вайна хаьа, вайна лаьа и къайладахьа, и гучудолийла ца хуьлийла, и гуч ца долийла, и доцуш санна вай Ӏаддуьтийла, лазам мел кӀезиг бац хаьий хьуна. Хьо дан хьажа, кӀезиг дац и хаьий хьуна, цундела чуьра ара а лелха дӀаоьхуш довчу шен дех-ненах цхьаьна довш долу зудабераш, кӀезиг дац и хаьий хьуна, дерриге стенах ду хаьий хьуна, валлахь, Делора дац, элчан гӀиллакхаш цу доьзалехь долуш чуьра арадолий доцуш цхьа доьзал ма вац. Ас Делан чӀагӀо йо хьуна, до нахе дуьйцуш дерг ду иза. О, чохь ас хьиджаб тилла аьллера, ас ламаз де аьллера, и ца тардела, валлахь, Делора ца воьду. Ахь ламаз а е, ахь хьиджаб аьллера аьлла, чуьра доьзалхо ара а оьккхий дӀа. Элчан гӀиллакхаш цу доьзалехь долуш, вер ма вац доьзалхо чуьра ведда, шен дех-ненах ведда доьзалхо ара ваьлла, дӀа гӀур ма вац. ГӀур ма яц, хӀусамнана едда, элчан гӀиллакхаш цу доьзалехь дан а долуш. Цу хӀусамдас шеца кхочушдеш элчан гӀиллакхаш долуш, йодур ма яц хӀусамдеха, хӀусамнана гӀур ма яц дӀа, элчан гӀиллакхаш шеца лелош а долуш, гӀур ма дац. Ас хӀокху дуьнен тӀехь мел долчу Къуръанас дуй ма бу хьуна. ГӀур ма дац. Ахь иштта дац бахь, ахь дуьйцуш дерг элчан суннатан тӀе харцо ма ю. Элчан гӀиллакхаш мостагӀчух лай веш дара. МостагӀа, МостагӀа шен да, ваша, хӀусамда вийна, хӀокху тӀамехь вийна йолу зуда яра элчан хӀусамнана, ойла йой, элчан эскаро вийнера, цуьнан да, ваша, хӀусамда, кхоъ божа стаг цхьана чуьра, цхьана зуда чуьра, кхоъ божа стаг. Амма и зуда цул тӀаьхьа элчане я еана, цуьнан хӀусамнана яра аьлча теша хьо? Амма муха элчано эцнера цуьнан дог? ЧӀогӀа деха ламазаш дина, я бус ца хиллалц ламазаш дина, я Къуръан чӀогӀа доьшуш, 24 сахьтехь саца ца дина, я цкъа марха ца дохуш, марханаш кхаьбна. Иштта эцнера аьлла хеташ ву хьо цо цуьнан дог? Ца эцнера. Шен чуьра кхоъ божа стаг вийна йолу зудчун дог элчано шен гӀиллакхашца эцнера хьуна. Муха Абу Суфьян йоӀ, элчан хӀусамнана, шен чу веана да, валлахӀи, Делора хуур вац хьо, хӀокху маьнги тӀе охьа. ХӀара элчан мотт бу, а хьо Дела цу элчан мостагӀа ву, хоуьйтур вац. Ва хьо лартӀар яьлла, хьан да вац ша, хуур вац, элчан ву, элчан метта тӀе хьо охьа хуур вац. Шен хӀусаме веача, шен дега деш къамел ду. Хьо кхетий, оцу кепара муха эцнера цо шен мостагӀчун йоӀ? Шеца хаддаза тӀамаш бина волчу, тӀамаш бина беш волчу мостагӀчун йоӀ муха эцнера цо? Шен гӀиллакхашца. ГӀиллакхашца. Кхечу агӀор далуш а дац иза, я хуьлуш а дац иза. Мел чӀогӀа хьуна лиъча, АллахӀа цу гӀиллакхашкахь нисдойла вай. АллахӀа цу элчан гӀиллакхаш марзадойла вайна, Ӏамадойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.